Sekretáriu Estadu ba Polítika Formasaun Profisionál no Empregu, ne'ebé trata asuntu formasaun ba foin-sa'e sira, haruka tan traballadór na'in 60 arranka ba Koreia do Sul, hodi servisu iha área fábrika no peskas. Diretór Nasionál Empregu Esteriór, Filomeno Soares, kinta-feira semana ne'e iha Dili esplika, governu liuhusi Sekretáriu Estadu ba Polítika Formasaun Profisionál no Empregu sai hanesan ponte ida hodi haruka traballadór timoroan ba servisu iha Koreia do Sul, bazeia ba kompañia nia nesesidade. Ita husi parte governu através Sekretáriu Estadu ne'e sempre prepara hela. Ita tanba desizaun atu foti ne'e sira husi empregadór ou Ministériu Traballu Koreia mak foti, ita ne'e atu liga de'it. Tanba ita sai hanesan ponte ida para atu liga traballadór sira ba empregadór sira Koreia, no mós empregadór Koreia sira liga informasaun ne'e para atu prepara tudu, ke tudu ke para atu tudu, para atu tudu. Traballadór Armindo Afonso espera esperiénsia ne'ebé sira hetan durante kontratu servisu tinan 5 sei aplika fali ba rai doben Timor-Leste. Iha ami asina kontratu kuaze tinan 5 hotu, kolega sira ami hanesan hotu de'it. Karik aban-bainrua ha'u bá mak fila mais husi ne'ebá karik. Buat ne'ebé mak ha'u hetan iha servisu fatin ha'u sei aplika fila fali iha ita-nia rai doben Timor-Leste. Reportajen Adasa Vieira, Germandina Xavier, Televizaun Timor Post.